taw piˇ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te teh taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ suhˍ maꞈ te leh awˬ caˇ henˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ มหาวิทยาลัย hpa yaˇ htaˇ มหาวิทยาลัย yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu taw ngaˬ hui piˇ taˍ ve, Bon maˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 31 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ g'aˇ yuˬ caˉ leh BTh teˇ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ, แก้วตา จันทร์ปู้ yaˇ htaˇ ครูพี่เลี้ยง nursery leh บ้านพัก สถานรับเลี้ยงเด็กบ้านพักคน ngaˬ hui hpaˆ 12 ve awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui yawˇ มศท kaꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ maˇ peuˬ sheˍ ve pa taw, teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˉ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ suh k'ai piˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. BTh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, สิทธิชัย ขจรจิตการ บ้านดอยเวียง hpaˇ nyi สถานรับเลี้ยงเด็กบ้านพักคน leh ngaˬ hui hpaˆ 12 ve สถานรับเลี้ยงเด็ก hk'aw lo te tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ มศท henˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ caˉ daꞈ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. BTh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ, สละจะนะ yawˇ จุดประกาศทรงพระชนม์ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Liˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ti ทรงพระชนม์ hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. สละบรรดา shiˉ bon caꞈ moˍ แสงสว่างใหม่ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve เขต suhˍ hpaˆ 12, yawˇ awˬ to chi teˇ hkui แสงสว่าง ve yoˬ. Oˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yuˬ ve leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Hawˉ baˬ ve maˇ te cawˇ. Chi lehˬ อาจารย์พิเศษ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 2 ka naˉ ehˉ 3 awˬ lawn chi ve chi beuꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ haˆ haˆ gaˬ la chehˇ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la 33 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi laꞈ maꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ, สละสุวิทย์ ปฏิพนาธรรม นิธิพระคุณแสนดี awˬ hk'aw lo ประธาน te chehˇ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui kanˉ te yawˇ htaꞈ Liꞈ hpu taw piˇ taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 24 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ leh, gawˬ cu gawˬ pehˆ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ yuˬ Caˉ leh chi teˇ hkui laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, a ciˉ awˬ nu laꞈ sheˍ le, g'a-oˬ le. Oˇ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve, อาจารย์ ครับ กรรมการ LTS ขอขึ้นมาบนเวที แล้วก็ผู้บริหารภาคก็ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีนะครับ แล้วก็ศาสนาจารย์ทุกท่านที่ขึ้นมาเวทีเพื่ออธิษฐาน เพื่อคนผู้รับของขวัญก่อน